الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه العيد جاء ضيفا عزيزا، فاكتبوا بالجراح فيض التهاني، كبروا الله عل تكبيرة العيد تضخ الضمير في الشريان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. E tokbir ibá kúci ói Allar neemot fura goijjé de yián, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allar Romzan fura goijjé, Allar taat goríbolla toufik diyé, Allar cúkuriya goríyore tokbir hoón. Eid موسم فرح وسرور. Kúcir mousum, Romzan fursot lot fai Allar taat gorí faijjé de yiánot, yiánor duara kúci ówa foredde. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Allar tuáñre neemot diyé de óile, zurriya saliha diyé, góror mazé ekkán neemot faiyó, fua Kuran fori faijjé, honó din ebadotot kamiyab óiyo, yiánot kúci ówa foredde. فليفرحوا. Uggwá Allar bondaye hoódde, ما فرح أحد بغير الله إلا لغفلته عن الله. Allah baade oinno honó sisolla tuñí kúci óiyo de óile, yián goflotor duara kúci óiyo de. Gafele kelkot, nofse ammarar khuwahec, iínolla kúci ó, akol mone kúci ó de, Allalla, Allah razi ó de endilla sis loiyóre. في العيد كثيرا ما نحذر من الفرح المحرم. Añára idor mazé maincóre, eén no goijjó, eén no goijjó, yián haram, uán haram. Tóile añárattu gorá foredde, أن نظهر الفرح المشروع. Kúci hondilla gorí gorá foredde. Honnán córiyot idor mazé kúci gorón, yián ekkán ebadot. ليعلم اليهود أن في ديننا فسحة. Yohúde hoi fare fán, kafer óle hoi fare fán, añárar dinor mazé kúci asé. Kintu kúci keéngorí? Kúci zahér goríyum de, musolmanor Id. Allar taarif gorí, Allar dinoré kaim gorí, ek zagattú zai, ar ek zagattú ai, noiya hóor finí, zebaccót háiyore, fuain sáindore kúla, kafiya, itarare hóor suwot di, ar góror mazé ezzon ar ezzonoré tahniya di, hádiya di, bafe, maye fuain sáindore, fuain dhoóñr gine maa baforé, egana guccíre, eéngoríyore kúci don. أين هدية الابن لأمه؟ Burá maa, burá baf, itararé kúci rakón. أصبح العيد عند البعض. Kessú maincór eçé Id noóile ebbe háramot, noóile íba nammuk hála. Id hoóde yiánot kúci gorón yián ekkán ebadot. Kúci gorí tákon, tuáñttu zendilla musibot óibo óggoi, zeén biyaram óibo óggoi, musolmanor decót zeto háça óibo óggoi, din íbar mazé kúci zahér gorón yián ekkán ebadot. Din íbat kúci zahér goríbolla raitta gúm zaile aram goillé, dinor mazé íba kúci gorí farer. Raitta ur gúmat ai, din thiya gúm zaile íbar kúci keéngorí gorí faribó? Zodi honó zorurotolla ur gúmat ai foijjé, dinor mazé yó bordac gorí, eén boro din, azim din íbar mazé, egana guccílla kúla ran wokto íbar mazé. Ezzon ar ezzonoré hálot talac gorón, telifún loi, jowwal loi, endilla. Ar ezzonor egana guccí tará nizor górwala, maa bafain, itarar hóbor soón. نجعل العيد فيه من الفرح والسرور. Kintu kúci Allar naformanir mazé no. Maicthiya ebadot goijjó de, cóitanottú dure táikko de, hórafottú dure táikko de, saiyó inor mazé ar mottó louthi aibá. Touba goijjó de, wada ahad goijjó de, inottú ar mottó firi aibá saiyó. Hóraf sis no soó de, no funó de, nas gana, behuda sis, burai hóraf sis, beháya becorom sis, saiyó inor mazé ar mottó firi zaiba. Subhánallah, kessú manúic din íbar mazé kúci háram baade hálal loiyóre kúci no fa. Yíanor mesal zendilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallame deikké, gusso diyan ekkán cúndor ar ekkán foóñsa, foóñsagán loi zaibólla sa, foóñsagán háito sa, cúndorgán, hálalgán háibolla buliyóre no sa. Al-Eid cúkru ibada, Allar cúkuriya. Yían ekkán ibadot, kúci zahér gorón, ar ekzonoré kúci golon. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din íbar só, Aisha radiyallahu anha hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiyé diya, górot aiccé diya, duwá maiyafua, jariya, ítara ceér ól hoór. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisánattú iín sair óiye. Aisha radiyallahu anha yó sar, Abu Bakr Siddik goliyóre yíanoré inkar gorér ítarare. Tará hoódde, "Mizmar ash-shaitan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam." Allar nobir eçé ekkán cóitanor mizmar. Subhánallah, Abu Bakr inkar gorédde. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Da'ha." Eri do, eri do, Abu Bakr Siddik. Tará gura maiyafua, tará git ól gaádde. Yíanor babote hoódde, "ليعلم اليهود أن في ديننا فسحة." Añárar din hanifiya, kúcire sa, kintu címar bútore córiyote zeddúr jaiz de. Izhar as-surur, kúcire zahér gorón, yían ekkán Islamor, dini Islamor caira. ليس من العقل ولا من الشرع أن نشكر الله بمعصية الله. Eén óit fare né, Allar cúkuri, Allaré naformani gorí. Duniyar honó zon akol mone kobul goríbo né? Íbaré cúkuriya goródde, íba ziyán no sa yían loiyóre hone kobul goríbo? Allahu jalla wa ala kobul goittó no. Ibne Masud radiyallahu anhu, tañí ekkán melat giyé de eçé, saádde nas ganar hálot, entu zetót aizar goi. Toi íba ze beiye sual gorér, íbaré hoódde, aññí fúinni de Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú, "من كثر سواد قوم، من كثر سواد قوم فهو منهم." Ze hóraf manúic boiccé de eçé, ítara dhái bec óibolla íba boiccé de óile, ítarar bútottu íba. "ومن رضي عمل قوم", ze honó zon honó koumor ham loiyóre razi óile, íba yíanor mazé córik. Eén hoói íba de asé entu uçíyore aizar goi. Allar cúkuriya, Allar ot ruza fura goijjé de, yían añára dua gorí ezzon ar zonoré tahniya di. Keén hoói, "تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، أحال الله علينا وعليكم." Eid mubarak, ezzon ar zonoré mubarakbad don, tahniya don, Allar ot añára onorar ebadotoré kobul gorí louk. Ó musolmano, ze honó uggúa koumor kuwwot, akhlak, solasol saitó mone hoó, Idor din só. Hon koumor hoddúr kuwwot de, ítarar akhlak hoddúr de, ítarar cababore mafitó mone hoilé, ítarar burare, ítarar boicca, ítarar solasol, hána fina, tarar adot saitó mone hoilé, hóde Idor mazé só. Tóile añára ki deháiyum? Hondilla goríyore decór ine semai banai, ezzon ar zonoré der, eçé háluwa kiniyóre, ezzon ar zonoré der, ki gura, ki bura, ki adboicca, beggúnoré ki hoó, háluwa hoó, háluwa hoó. Kintu akhlakor babote zodi sódde óile, Alhamdulillah. Bura ól, adboicca ól, taráttu címar bútore ziín cabab asé ítara. Alhamdulillah, yad asé, SSC ba hom dehá zar. La ilaha illallah. Ó koum, rasta añza hoçé giyé goi. Rastar hañsá hañsá kuña banaibó ni, dhoilla bodhoilla nafura banaibó ni, hoçé giyé goi. Hoçé? Subhanal mughayyir al ahwal. Allar hondilla tobdil gorí fare, hoi fare. Idor 10 din agottú akhir, ashar al awakhir fursat, na nuwas asé, na tarabi asé, na tahajjud asé, rasta añzat. Bazaror duanottú thiañ tuli tuli, góre góre thiañ tuli, ki hoto dhoilla monzor banaibó ni. Honó nuwas nái, honó tahajjud nái, honó tarawi nái, fojoror nuwas uddá nái. E kúci hoçé giyé? Allar sailé hontú hoçé loi zaigói. Eddúrot aigiyé goi de, nofsagán amor mazé tái fari né, aiyédde bosór gua aramot tái fari né, eddúrot aigiyé goi. Hoçé noiya noiya garí neelai, tozlil gorí, hala gorí, bútore asé din, bar kúlori ne hoi no fari. Araka ma tarani, añí toré dehír, tui moré no dehór. Baf fuaye baforé laha maredde, bafe hoi no fari, ibá har fua. Fuaye, forinna fuaye ustadoré laha marer, ustade hoi no fare de ibá forinna fua de. Subhanallah. En halot accíl. Idor din biínna dum, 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 dum. Ki hoór? Ki kene essát Arobi de, kene Ingilic de, kene Hindi de. Teyó no buzé, tar bafeyó no buzé, endilla hotá ókkol, subhanallah. Osol ki? Dum, dam, dum, dam. Ose halot, la ilaha illallah. Id kúci. In hoçé giyói? Hoçé giyói? La ilaha illallah. Ken bafa sinta gora fore de sis. Allar necmot, Allar cúkuriya, Allar taat loiyóre. Tóile añárar akhlakore dehái, Yohud Nasara, e Mok koume añárar idore dehí, ítara uddú uzu ói zagói fán. E kafer ókkol, Yohud ókkole, ítarar id manaiyé de. Gum gam, gum gam, urus tul ki hoór ne ki no hoór, naser bura, adboicca, bura bura manúic. Allar mazé ekku mottot ítarare hoto cót manúic ekku id ibár mazé mori giyé goi, subhanallah, zamat foriyóre. Báñgi Allar gozob tarar uore nazil óiye. Id manadde bóle Allar narazi óiye. Nasiyóre, gana gai gai. Hoi no faro, bout zon garí loiyóre dumdam goríyore zar, oddókor mazé zaiyóre laha mariyóre beggún moriyóre aiyé. Onora bout fúinnon dilla. Inor morar halot, inor ahéri hátima kiyór mazé óiye? Tóile añára akhlakore zahér gorí. فلم لا نجعل من عيدنا عيدا حقا. Keéngorí añára kúcir id banaiyum? Añára gura táite idor kúci failam. Ya añára baf óiyar añárar fuain sáindore idor kúci badi. Dhoóñr maincé yó keéngorí kúci óiyum de, e sabab yían ektiyar gorí. Ki loi? Sis ókkol aní, ezzon ar ezzon loi hotá hoi, kissá kaáni boyan gorí, decór hotá hoi, keén keéngorí añára id goijjílam de, tuáñra keéngorí gorór, e tarík hín, decór babote, e sisol gopcop mari, háfiya gorí, kúla ói, Engoríyoré idoré mano. Ó musolmano, فيا ليت شعري من منا المقبول فنهنيه. Añárar bútore honnúa ruza kobul óiye, hár guná maf óiye, hár toubare Allar kobul goijjé. Ibare tahniya ditam, mubarakbad ditam. Honnúar ebadot kobul no, ibare taziya goittam. Honikka hoi fare né? Hoi no fare, kintu alamot asé. Alamot, idor din tuñí idor maçot zaiba de, entu aiba de, gunáre saf maf goríyoré. Allahu jalla jalalu fírista ókkolore hoibo de, "Ó mor fírista ókkol, ítara ruza dóijje de, nuwas foijje de, añár jonnotoré cúndor goijje de ítaralla, iín beggún tuáñra gobá táko, aññí iín beggúnor gunáre maf gorí di félaiyum. Allahu Akbar. Entu aibá de kúci, kintu zibá entu aññí eçé kessú leṭári marer, kessú súdor muamala gorer, kessú hóraf sar, kessú zena goittó zar, kessú burai goittó zar, íbar guná maf óibo né? Guná maf ói kúci gorí aiyér de, yián Allar cúkuriya endilla gorí goré né? Háca wa kalla. Añára Allar cúkuriya gorí de íbat ki gorí? Tokbir fori foriyóre. San ule tóti idor nuwás fore fán, ek rastattú zai, nuwás fori ar ek rastattú ai, ki ki hoibá? الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. زلزلت في القديم إيوان كسرى، هل تهز الغداة كسرى الزمان؟ E tokbir loi Kisrar itarar toktó foijjonto tottorai giyé. Tokbir ibá loi Mogor itarar mogos foijjonto tottora de en tokbir fora foribó. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ruza furailé Allar mazé añáráre ruza aró di, Cawwalor mazé só ruza dóille, guñça bosóttiya ruza dóijje fán, Romzan baade. Ibne Usaimin rahimahullah hoódde, zetará niki Romzan thiya ebadot gorí baade, aramot ói tará kelkudot, nasganat, háramot mubtala ó, ítara kaánnu eén hoódde eri, يمحو أثر رمضان من نفوسهم. Nofsor mazé kessú asór óil duwa, e asór ín sáf gorí buzái féladde. Zibá cóitanottú dure accíl, noiya aramottu cóitan loiyóre alakot gorér de. Eid hoóde yián cúkuriya, yián fisk adde fujur no. Eid, uibálla buliyóre Eid, uibálla buliyóre kúci. Halla, zibá Romzanor mazé Allar taat gorí faijjé. Ze Romzan thiya na tarawi foijjé, na tahajjud foijjé, na Kuran foijjé, íballa kiyóre Eid? Íballa honó kúci nái. لئن كان هؤلاء أنبأهم الله عز وجل أنه قد تقبل منهم. Honó uggúa maincóre zodi eén hoilé, tuáñr ebadot Allar kobul goijjé, eén hoilé íba ki goríbo? Allar cúkuriya gorí, aró cúkuriya goríbo. Íba ehón eén goríbo né, añár ebadot kobul goríle, ói doroza bon gorí hórafot fori zaigói, eén honó hoibó né? Tóile añáráttu húciyar ówa foribó. Allar taat gorá foribó. Hálal loiyóre háramottú dure tái, sógore hefazot gorí. Ar kessú añára Idor ahkamore de asé loi eçe bútore Idor dinor mazé ruza de asé háram. Ezzon ar ezzonore tahniya don Idot, yián de asé mustahab. Háfiyar mazé kúla goríyore Idor din cúndor fini, egana guccí loiyóre alakot rakón, hás gorí nuwasor hefazot gorón. يستحب الغسل, gusól gorón. Idor nuwasor bicí ehtimam, bout zon sodka fitralla buliyóre kessú dite mocgul ói zagói, ar kessú loite mocgul ói zagói. Subhanallah, rasta rasta. Ó Allar banda ól, añárar maa boinain ítarar izzotor mazé Allar ot rakók. Zar boitta ze górot táko, izzotor sáñte Allar mazé tuáñr hók tuáñre milaibó. Héndilla cúndor hoor fiñdiyóre neelon. Bazu se surat de héndilla no. Dari mus eñraiyé no. Musore haçon, darire rakón. Subhanallah. Salunor hálot. Idor raitor mazé nombor luwa fore. Allar naformani goríballa, sáf gorí eñrai félaiballa. La ilaha illallah. Ó musolman, nobire ador goróya, keéngorí tuñí hoboror mazé zaiba, dari eñrai? Allar muntu kiyamotor din keéngorí tíyaiba? Iín ya hoó bosóror bútore óiye diya. Dari haça eñra. Añárar cék ókkol héramot lot faiyé dé hoóde e zomin yíanor mazé honó zon dari zodi haiththé dé óile ítara hoódde añára maiyafuain hoitam. Subhánallah. Honó endilla manúic faa no zaito. Yá bodoli giyé goi. Tóile añára dinor mazé sabet táki, nobir e sunnot yián, yián foroz, wajib sis. Yiánoré añára dóri tái, húciyar. Idor nuasolla añára sóore bore neeli. Idor maçot, endilla mosódi mosódi maiyafuain dóri loi zai. Zaibar cómot mazé háiyoré zon, házu háiyoré. Ar zaite mikkáttu, aite mikkáttu. Idor mazé kessú mukhalafat, híinottú añárattu duré táa foribó. Eçé Idor din raitta tuáñttu ar lamba nuwas fora no forer, zin kessú hoor rahat foron, raittiya ibadot gorá no foribó. Ar raitibár mazé urgúma tái, fozoror nuwas zaiya gorón, Idor nuwas zaiya gorón, din ibár mazé ibar hálot thík no tái. Endilla kessú, subhánallah, Idor din añárar bútore kessú maincé beraitó za, hoçé za, maiyafuaindór ikká, háñlir ikká, endilla maiyafuain ól, sasato boin, futo boin, taráre salam dibálla bóliyore za. Húciyar. Idor din nas gana munkarat loiyóre inottú de asé duré tákon. Ar ekkán hás gorí, Idor din hoborstánor ziyarot nái. Yián bedátor bútottu. Allar no goró, honó zor gorot óiye hámaha dofon gorát za forer en zon. Kintu hoborstánor ziyarot nái. Dini bát. Añárar nobi aláihis salátu wassalam kettú zaile muúre firaiyóre zaito. Kiyá? Kúci ferecani loiyóre bodoli no zagói fán. Kessú musolmane din ibár mazé hás gorí maa bafor hoboror ziyarot goittó za. Entu ai hañda haçi. Subhánallah, bicí afsús añárar koumor. Allar añárare hédayot douk. Nakkásattú, rusabattú añçiyóre héramot zar. Fuáñitta tóti. Idor nuwas fori ar motto mokbara maala mazé añçi zar. Eçe gónta 2 gónta baade ar motto górot zai. Hodda fore fán fori ere kuñto zuhuror nuwas, asaror nuwas nái. Subhánallah. Ar Idor nuwas foribó de eçe nuwas fán fori honó hútba nái, ó hoborstánot zaibálla. Añárar din, córiyot zendilla endilla de asé amol gorón. Ar din ibár mazé israf adde tabzir no gorón. Hás gorí antu icára fottí ekzonoré zibá niki ar age añára kúllilam mocrú, itaráte din mela, itaráte din mela, itaráte din mela, itaráte din mela, mac, 2 mac, 3 mac, raittiya urgúma zagói. Ek din dola óiye no, ar ek din dola óiye no, fottí din bari fura gorá foredde, háin fura gorá foredde. Raittiya, dintiya, gibotor mazé, sokka kélar mazé, bóut dhoilla kélar mazé, fansabar mazé, cuñça háar mazé. Ó koum, ínore añáráre di félai. Wokto íba nái, zomana íba nái, walla íba giyé goi. Wokto íba fura giyé goi. Afiqu, seton ói zogói. Húciyar ói zogói. Húc, húc ano. Fuain sáindore torbiyot do, tiañ fucáre hefazot goró, bála mazé estemal goró, decór maincór ikká kena báfa sinta goró, taráre kessú modot goró. Añára eén eto dhoilla hoor loir, añárar musolman báiyain finto no far, háito no far, ítara ki háibo, ki finíbo, ki loiyóre kúci goríbo? Tóile añára israf no gorí, háramot no fori, Allar taator mazé añára tái. Ebadot kobul ónor alamotor bútore bálar mazé istimrar tákon, bálar mazé istimrar tákon. Ruzar age tuñí zendilla accíle yáttu aró bála ón, hasanator mazé istimrar tákon. Allahu subhanahu wa taala añáráttu Allar taat kobul gorí louk. Zeén añára Romzanor mazé zubanor hefazot goijjí, sogor hefazot goijjí, háramottu dure táikki, añáráre hámica moot fán háramottu, Allar naformanittu dure rakók. Añárar ibadot Allar mazé kobul gorí louk. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله جل وعلا، يا الله، يا الكريم، يا الجواد، اللهم تقبل منا، اللهم اعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, Romzan mac furussab, añára waz dua fúni, ya Allah, diloré gamaibálla, tuáñr dinor córiyot cíkki, ya Allah, ín mozin añáráre amol goríbolla toufik de, ya Allah. Ó Allah, mojlisot boiccí de, tuñí añárar gunáre maf goríbolla, eén hoibálla, قوموا مغفورا لكم. Ó Allah, añáráttu honó moksod nái tuáñr rozamondi baade. Ya Allah, añárar ze amon amanor mazé raikko, añárar hámica amon amanor mazé rakó. Dec yíanor baccá, umara, tarár dilor mazé añárar ador golai diyo Allah. Añárar cófkot rahmot golai diyo Allah. Ya Allah, tuñí kadir. Añáráre ze neemotot raikko, ya Allah, yáttu aró behétor afzol neemotor mazé añáráre rakó. Zedún musolman ottisarir mazé asé, zulumot asé, ya Allah, ítaráre zulumottu uddár goró. Ya Allah, ya Al Hayyu ya Al Qayyum, añáráre tarár nosrot goríbolla toufik do. Jane male duayi hotá loi behétoror ikká, tawajjuhor ikká. Ya Allah, añáráre háramottu dure, añárar zurriya fuain sáin dóre, ya Allah. Allar naformani, tuáñr naformanittu dure rakó, ya Allah. E decór nizam mozin añáráre solibálla toufik de, ya Allah. Ya Allah, añárar ekamor mosálaré thík gorí de, ya Allah. Asán gorí de, ya Allah. اللهم يسر، اللهم فرج همنا وهم المهمومين. Ó Allah, Filistinor musolmanoré nosrot goró, ya Allah. Yahud ólor buzdil bano, ya Allah. Taráre hálak goró. Hár zagar mazé, ya Allah, musolmanoré nosrot goró. Biyaram yíanoré tuli félo, ya Allah. Añáráre aman, sehhátor mazé rakó. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.